Molweni baphulaphuli beesethu isiXhosa. Namhlanje siza kuthetha ngezakhono. Lo uthethayo nguNoma. Izakhono bethunana yilanto sithi xa siyibiza zizikills. Siyazazi zonke izikills ezikhona. Kukhona iskill sokudlala ibhola, kube khona iskill sokubhala incwadi, kube khona iskill sokucula, kube khona iskill sokudansa nesokuacta. Mina ndiza kuqwalasela kakhulu ezi skills zingathi azihoyekanga kodwa zizona skills ezincedisana nezi skills zisetyenziswa ngabantu. Ukumamela siskill, ukuthetha siskill, ukufunda siskill, ukubhala siskill. Siqala kwesa skill sokumamela. Akho skill sibaluleke njengeskill okanye isakhono sokumamela. Sizezi zinto sizizo okanye nizezi zinto nani nizizo okanye bezizi zinto bazizo kungenxa yeskill sokumamela. Xa ungenaso esa skill kunzima ukufikelela apho ufuna ufikelela khona ebomini. Iskill sokumamela sesona skill sinzima. Sesona skill sibalulekileyo. Umntwana osanda ukuvela uthi azakhule afumane esa skill sokumamela. Ubusazi ukuba iskill sokumamela sithi sakungabikho emntwini atshintshe ubomi mhlawumbi abe yinjubaqa. Masingangeni kakhulu ke kwiimposiso zokungabi nazo ezi skills. Masiqwalasele nje kuphela ukuba ezi skills zenzeka kanjani. Siqale phaya kwesa skill sokumamela bethuna. Xa umamele umuntu othethayo, zintoni ekufuneka uziqwalasele? Okokuqala, umuntu xa ethetha kufanele ukuba umqwalasele apha emehlweni. Amehlo ayabonisa ukuthi isithethi sivakalelwa njani lento sithetha ngaso. Okwesibini, simamela itone yesithethi xa sithetha. Ingaba isithethi xa sithetha sakufika kwindawo ethile siyacaphuka, sonwabile, siva kamnandi. Ngalo lonke ixesha ufumanisa into yoba isithethi siyacaphuka, itone iyavakala, iyatshintsha, iyenyuka, ubonisa umsindo okanye ukonwaba. Okwesithathu, kufuneka uqwalasele kwinto yoba isithethi esi sisebenza njani ngelizwi laso. Xa isithethi sithetha, funeka sivakale ukuba ingaba sibuza umbuzo okanye sibonisa intetho nje. Loo nto ibonakaliswa kukunyuka nokuhla kwelizwi. Ilizwi liyohluka xa ngaba umntu ubuza umbuzo. Kufuneka ke wena mntu uphulaphuleyo okanye umameleyo ukwazi ukohlula into yoba kubuzwa umbuzo ngoku okanye kucaciswa into ethile. Ngamanye amaxesha isithethi siyakwazi ukuthi silitshintshe ilizwi xa ngaba kuthetha umntu ongutata ethetha ngendlela ethile ebonisa ukucaphuka lo mntu ungutata. Okanye ngelinye ixesha kuthetha umntwana okanye kuthetha umntu oyintombazana okanye umama naye ebonisa indlela emcaphukisayo okanye emonwabisayo. Isithethi ke ngoko sifanele ukuthi ilizwi laso likwazi ukunyuka okanye libhese libonise into yoba kuthetha umntu othile. Okwesine, qaphela indlela yokuba isithethi esi sibusebenzisa njani na ubuso baso. Laa nto kuthiwa yi-facial expression. Yiba nako ukwazi ukuthi xa isithethi sisebenzisa
ubuso ngendlela ethile sinaba sithetha ngento ethile. Umzekelo, ezinye izithethi umuntu uthi ngokathethayo amane ukucimela aphinda anyusa impumlo njalo njalo. Yiba nayo ke ukuba nomfanekiso ngqondweni okanye umfanekiso ntelekelelo yesithethi ukuba xa sisenza into ethile ngobuso baso sizama ukubonisa ntoni. Okugqibela nokokwesihlanu kukho lanto yokusetyenziswa kwamalungu omzimba. Ngamanye amaxesha isithethi side sisebenzise nezandla, sinikine nentloko, sinqwale nonqwala, sibonisa isenzo esithile. Yiba nako ke ukuziqaphela zonke ezi zinto ukwazi ukufumanisa intsingiselo yalonto isukuba isiziswa sisithethi. Siskill ke esi. Mandithi sisakhono ke esi. Abanye abantwana bayatshona ezifundweni zabo ngenxa yento abakwazi ukuqaphela indlela yokumamela isithethi okanye utisharakazi okanye utitshala. Zezi zinto ke zifuna into yoba sizithathele ingqalelo xa ngaba simamele into ethethwayo ukuze sikwazi ukuyifumana intsingiselo yoko kuthethwayo. Sizawuphela apho ke isifundo sethu sanamhlanje. Ndicela kanjalo ukuba nilike, niviewe, nisubscribe ukuze ezinye izifundo zizingenele ezifowunini zenu. Enkosi.